Bonzour bann kamarad Morisien, ki nouvel? Zot bien? Pa finn bliye zot, hein? Mo ena enn pake nouvel pou dir zot, mo enn tipe bien dezapwinte, hein? Mo panse zot bien, ok? Let me tag some friends first. La, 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 la. Ok, nou koze. Mo panse zot bien. Antouka, seki mo'nn tande, louvertir frontier finn ouver a Moris. Mo pa trouv sa enn bon lide, mo bann kamarad. Mo pa trouv sa enn bon lide ditou. Me anyway, enn kamarad finn avoy mwa enn mesaz, inn dir mwa, anfin, ti resevwar, ti dans sega, zot finn trouve inpe zotmem. Me alor, li dir mwa ena trwa laport. Zot tande, dan airport ena trwa laport. Trwa laport pou separ bann dimoun, hein. Li dir mwa koumsa, enn laport pou seki pou al fer karantinn. Deziem laport la, seki fully vaksine. Trwaziem laport pou bann touris. Me se pa bien. Me kifer pa fer bann seki vaksine ek bann touris servi mem laport? Me mo trouve sa pei la enn pei bien rasis. E mo trouv sa drol, ena bann Morisien ki finn stuck overseas depi lane dernier, finn bizin atann tou sa letan la pou retourn dan Moris sa ane la. Oh mon Zezi! Zot lavi finn mari dir sa pou zot. Mo pa ti pou kapav stuck dan enn pei plis ki enn an, hein, se lamor pou zot, se lamor. Anyway, kouma Lostrali, mo pe panse, kan ti ena zis sink, sis ka, pa ti ranvway bann dimoun ki ti stuck overseas. Mintnan, konbien ka ena par zour, bann dimoun la bizin retourne. Ayo, mo kamarad, mo dir zot enn zafer. Mo finn plin ek sa lockdown la. Mo krwar tou dimoun inn plin, deplin. 246 zour lockdown, se pa normal, mezanfan. Kan mo sorti, mo gagn depresion plis ki zame. Tou bann biznes finn ferme. E momem, kas pa pe rantre. Letan mo gete, mo dir, "Mama Jackie, kas pa pe rantre de ta par." E erezman, Zezi provide for me one way or the other. Me kan mo panse ki ena boukou couple ki finn pran gro mortgage, boukou det pa pe kapav peye. Zot pe gagn mari depresion, mo kamarad. Mo demann mwa, kan sa pou fini, mo pa ti le krwar momem ki pa pou kapav selebre maryaz. Lot zafer mo pale ankor la. Pou ena zafer pou arive dan legliz katolik, apel sa plenary council. Pou ena enn gran resanzman dan legliz katolik, mo kamarad. Parski ena, mo krwar, 260 legliz, bann la pou apel sa 60 missions. Zot pou apel sa bann misioner. E parski, dapre seki sa Archbishop la dir, li pa le trouv bann monper dan biro. Ou kone, mo kamarad, e osi, tro boukou abi a ete fe dan legliz katolik, e boukou dinzistis osi, hein. Me mo krwar Bondie ki pe fer sa, lespri pe ouver, pou ena enn gran, gran meeting, bizin bien priye, pou ena boukou sanzman. E last time mo finn lir about it, pa pou ena lames toulezour, lames dan dimans enn sel fwa, pa pou ena lakonfesion, pa pou ena nevenn, anfin, mo kamarad, ki mo pou dir zot. E on top of this, mo panse boukou legliz pou ferme, pou bizin revann legliz, mo pa kone seki mo pe tande. Parski zot pa kapav cope during lockdown. Zot ti pe fie bann larzan bann parishioners pou kapav survive, keep up with the church. Parski enn pake legliz inn pran gro, gro loan pou fer legliz la better, me unfortunately now, seki mo'nn tande osi, boukou bann pret etranze will go back in their country, you know. E mo pa kone, mo kamarad, se tre danzere seki pe arive, hein. Pa kone kifer sa pe ariv nou, hein. E sa viris la, enn viris ki finn fabrike dan China, finn detrir lemond antie, finn detrir tou bann biznes, finn detrir legliz, tou bann plas praise and worship. Koumsa mo pans sa, mo kamarad, mo latet fatige, mo latet fatige, fatige. Mo dir, "Bondie Zezi, ki pese nou'nn fer, pa kone mwa." Pese oubien enn sanzman, enn sanzman ki pe arive dan legliz katolik. Pou ena enn gran sanzman, mo kamarad, gran, gran sanzman. Yeah, yeah. Lontan kan lavi ti bel al legliz, ou kone ki ti arive dan legliz katolik, potin, potin, potin. Bann la gete si ou divorse, ou pa kapav pran lakominion, oubien ou pe donn lakominion, bann la ekrir legliz pou ou, mwa mem finn ekrir let lor mwa, parski Zezi dan Labib inn dir, si inn swazir ou pou fer enn travay dan legliz, ou pa bizin kritik dimoun la. Ou konpran? Me get mintnan, mo kamarad, kot nou ete, nou dan nou lakaz. Nou pa kapav al legliz, nou pa kapav asiste legliz, nou pa kapav ekout parol Bondie, nou pa kapav priye an komin. Nou tou dan nou lakaz pe priye. Gramatin, mo'nn ekout lames, mo mari kontan, mari kontan. Sorry. Sa council la, very serye, mo kamarad. Bien, bien serye, nou bizin bien priye. Nou pa kone ki sanzman pou ena, me boukou legliz pou ferme. Boukou legliz pou ferme, petet nou dan Springvale, nou ena trwa legliz la, nou ena kat legliz la, hein. Nou ena Rezireksion, nou ena Saint Anthony, nou ena Saint Joseph, nou ena Divine Mercy. Nou pa kone kifwa pou ena zis enn tousel. Petet mo gagn sok. Petet pou ena enn tousel, mo kamarad. Nou pa kone, hein. Se ki, kouma nou bizin bien priye, hein. Nou bizin priye pou kapav, ki mo pou dir zot mwa? It happen for the best. Pa kone. Alor, bann la pou priye boukou, they will be guided by the Holy Spirit to have changes in the church. You know? Pa zis dan legliz, mo krwar partou, hein, pou ena enn sanzman partou. Ok. Anou koz de bann pilot Air Mauritius. Lot zour, enn misie ti koze, mo krwar Langleter, sa mo bliye so non, ti bizin rod so non. Li pe rakonte, bann la finn gagn leave without pay pandan 5 an. Hein? Kouma li dir, kouma sa bann pilot la pou viv? Ena pilot pe fer, pe al plante, ena pilot pe netway, pe lav loto, zot own business, pou zot kapav viv. Lerla li pe rakonte ki bann la inn vann Air Mauritius, inn gagn sipa 46 milion. Mo dir, se tre bien. Me kifer sa minis de Finance la pa donn sak pilot 300 milion roupi, 300, sorry, 300 000 roupi at least, pou depann zot inpe? Parski vreman, hein, moi, ce que je pense, ki le gouvernman Moris e mem Minister of Finance pa finn ena respe pou bann Air Mauritius, pou Avion Air Mauritius ki amenn boukou larzan a Moris over the years. Mem mo'nn vwayaze enn kantite fwa, even the service was not so good. Premie zour, mo demann enn ti wiski, apre mo gagn influenza, dir, "Madam, il n'y a plus." Me se pa rien. Me mo finn bien kontan, mo bizin remersie Air Mauritius, no matter what, ki mo'nn vwayaze plizier fwa, ki finn amenn mwa safe back home and to Mauritius. Me sa bann dimoun dan Moris la, ti bizin ena vreman sertin de konpasion anver se pilot la, les respekte pou seki zot fer pou lasosiete, pou Lil Moris e otour di mond. Mo trouv sa drol ki bann la left aside in the corner, you know, not giving them some financial help. Kouma mo dir, Moris enn pei bien ris, bien ris. Me se domaz, larzan al dan lakwizinn, oubien pou le peti kopin, oubien for who you know. Me vreman, larealite se, zot ti bizin ed bann dimoun. Ok, mo kamarad, mo ena dimoun pe vinn get mwa pou enn ti zafer la. Taler nou a kontign koze. Anyway, medite seki mo finn dir zot. Pans bien, priye pou legliz, priye pou the Plenary Council. It's very serious. Very serious, my friend. Anyway, I'll come back this evening to chat with you more. Au revoir. God bless you.